Aja zimiksho sāki kaji program chitheimida lei. Second Phungcham Haofa Phanit 2023, 1st December 2023, Phungcham Village, preserve and promote Haofa. Chief Guest, Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Manipur. Guest of Honor, Kengoo Zuringla, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul. Special guest is one, Shangam Shaliwo, IFS, DFO Ukhrul, two, Akui L Shimray, DGM, MSPDCL Ukhrul. Chief host, Wungnaongam Horamwo, Headman, Phungcham Village. Kala program chitheimida lei. Khare sāda ithumwui program hi zatda khavai hokharai kala welcome address hi Wungnaongam Horamwona rākhuimiranu, ali atam mida lei. Hello, hello. Kakhane Phungcham Haofa Phanit hili rāngarummida khaleiya rajumnao saikora kala ayarwui eina zangda khalei leikashi ngasotnaobing nathum saikorali rimeithuida ringkaphā eina welcome sāda lei. Ithumna khayāshi phungki kaji chief guest, guest of honour kala special guest nathum saikoralila ringkaphā eina welcome sāluishitda leiya. Nathumwui ngarangkachar kayākha leisālala aja kakhane Phungcham Haofa Phanit hili, hi Phungchamwui maningmanei da, hi ithumwui Tangkhulwui vāngnei da ningli phaninglaga, akhava kayākha nathumna, nathum kasak kayākha leisālala rāngarummilaga, kala ithumwui Haofa kaji hi chuimida, chuikhameiya thak chili khangkarushit khavai da nathumna machukmilaga, katom khami kala rāngarumkhamiwui vāng nathum saikorali latluishitda welcome sāluishitda lei. Ningshirei nathumwui ngarangkachar kayākha leisālala nathumwui aman kasaka atam chi khuishokmilaga, hithāda phanit hili ungngarummilaga rākatom khami chiwui vāng akhava rāzangmida khalei nathum saikoralila ningshira ko kaji hānglaga tangawui ningshira. Mathang mathang zatdaki kaji program chitheimida lei. Presidential address hi President Phungcham Haofa Lovers Association na khuikāmira kala chiwui thili cultural display hi Atung Azingtang Pharei Gahar Long Phungchamna sāmira, chiwui thili special number hi Palms Kindergarten. Speech Kengoo Zuringla, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul. Special number Palms Kindergarten. Speech Chief Guest. Vote of thanks Aibing Zimik, Convener, PHS. Kala chiwui thili closing prayer hi Reverend Diamond Muivah, Pastor, Phungcham Baptist Church na sāmihailaga chiwui thili Meritorious Award wui vāng RKL li atam mira, followed by inspection of Haofa, kala chiwui thili ishiwui concert chi leira. Hi aja sāki kaji program na. Ara presidential address wui vāng President Haofa Lovers Association na atam rākhuimiranu. Kazip kahai yarui saikorali, Phungcham Village Authority, Phungcham Village Development Committee, Phungcham Shanao Long, Phungcham Katamnao Mayarngarā Long, kala Phungcham Haofa Lover Association wui mathun eina ringkaphā salam sādalei. Rāzangkahaiya dignitaries nathumli ningkashi tarākha phongshokdalei. Ithumwui amachut akha sāda Haofa kaji hili nathumna promote sāmikhavai vāngda lungsanglāk eina atam yang lan khuishokmilaga chikat kahai Phungcham Luichumnaowui mathun eina ningshihaira kaji chi hāngkhangaina. 27 October 2023 li Phungcham Haofa Lovers Association na Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Manipur li kakhane Haofa Phanit mayon khavai khangachon kapowui lairik kapi khavā tharan, Honorable Minister Khashim Vashum na mathānthup eina mayākhami eina ngasoda lan, yang kala atamla khuishok khami manga eina aja hithāda Haofa Phanit hi mayonda khaleina. Ojāli ningkashi tarākha midalei, phanit hiwui chief guest sākhamiwui vangla. Ngarai kachā ningkashi phongshokdalei, ajawui guest of honour sāmida khalei Deputy Commissioner of Ukhrul, Madam Gengu Ziringla, IAS, eina SP of Ukhrul, Sir Ningshem Vashum, IPS, aja amang rumrarthura. Special guest sāmida khaleiya DFO of Ukhrul, Sir Shanngam Shaliwo, IFS, kala DGM, MSPCL Ukhrul, Sir Akui L Shimray. We would also like to acknowledge the presence of SDO of LM Block, Sir Rohini Kumar. Your presence has greatly, you know, like, program du mapung hena phāhānkhala, nang lākpidu yam nungaira. Aja zimiksho hili matailāk eina Phungcham Haofa Lovers Association wui eina maon sāthui kahaiya Doctor Ranadhir Singh, Professor, Central Agriculture University, Imphal li phaningungdalei. Doctor Ranadhir Singh wui azingli Haofa hi Tangkhulwui indigenous canine breed akhana da recognize sāmi khavai Haryana li khaleiya National Bureau of Animal Genetic Resources li zingkum khani process zatrā kahaina. Kha kashuirak eina 28 March 2023 Doctor Ranadhir Singh okathuiwui eina kānthuihaowa. A makhalei china atam kasāngkha shimān ngasakhaowa. Central Agriculture University na naolāk eina Doctor M Norjit Singh li awui mahut shinkhavai da in charge miluishita. Doctor M Norjit wui azingli pheikar kaluishitda Haofawui recognition certificate samphang khavai process kasāli Ukhrulwui SP, Sir Ningshem Vashum, Ukhrulwui DFO, Sir Shanngam Shaliwo, Tangkhul Naga Wungnao Longwui President, S A Ramnganing, journalist Mungjan Zimik, kala BHLA wui President E zangda Haofa hi ngakhaikhang kahaiya fawui ayur akhana, kala hi kathak eina recognition certificate miphalungra da Hyderabad li khaleiya NBAGR li 19 June 2023 lairik misanga. Chiwui athishurda NBAGR na committee sāmihaira, kha aja Manipur wui rot khamarat hina maram sāda committee bing chi spot visit mung sāpaila leidalei. Committee wui finding kala report chiwui athishurda recognition certificate chi miki kachina. Manipur government wui vakshong einala Haofa hi recognition certificate kathak eina samphang khavaida Honorable Minister Khashim Vashum na panglāk eina ot sāmidalei. Manipur government wui einava sāran sāmiser haira, ara NBAGR wui eina panda khaleina. Yaruili chi chitheingasakngaiya. Khiwui eina khala jiakhava NBAGR hina India li identification, evaluation, characterization kala conservation wui apongli yangsangmi khavai authority akhana. Ramnaobing, Haofa hi Phungchamwui mang maningmana, Haofa hi Tangkhulwuina. Atam akhali Haofawui mashing teosang haoda, Phungcham ruichumnaobing hina nganingkalaga chungmeida mayāsang khavai otsin hi singkā khamina da iva shānkhuiya. Chithāda sāda phanit khamayon hi BJP, Congress or NPF wuina da tag masāmihailu. Haofa phāri khavai kala Haofa hi miyur michāt kateina athumwuina da makhuithui khavai da phanit hi khamayon kasāna. Aja ngathorla Honorable Minister na Haofawui statue Ukhrul Town Hall li, Ukhrul Town li, Phungreitang Town Hall wui ngarem chili unveil sāmihaira. Haofa statue hi khaningkā khavai da Deputy Commissioner of Ukhrul Madam Kenggu Zingrang na apam chikāmilaga, okathuili Haofa statue khare chi aja ngathor unveil sāmihaira. Well wishers bingna donate sāmilaga artist Sorei Keishing na statue chi kasemna. Hi Tangkhulwui thotrinchān akhana. Khiwui vang eina Phungchamna Haofa Phanit hi December atamli khamayon? Haofa hi season kathumli anao pharāya. September to November li kapharā chili machifa hoya. Hiwui season hili kapharā anao chi amachi sākhui kapaiya anaona jihaida machifa da kahona. December to February li kapharā anao chili manaofa hoya. Manao kahai kaji hi khamathā maningmana. March to August li kapharā anao chili sholafa hoya. Chiva makhangavāfana da shānkhuiya. Chithāda sāda Phungchamna mathāmeithui kaje tharā amachi chiya September kala November li kapharā machifa kaho chi nathumli mishokngai haoda kala ngayao ngasakngai haoda December li Haofa Phanit hi khamayon kasāna. Officially indigenous canine breed na da recognize masārangthuda, arui aruiva Manipur government wui einala phanit hi mayonsang khavai da pheisā fund sanction allocation sākahai maleimana. Kha kulam hailāk eina ithumwui MLA Ojā Khushim Vashumna ningchāngmida 2022 wui eina haophoklaga aja rāshungda Haofa Phanit mayon khavai da ana sponsor sākhamina. Ojāli ningkashi tarākha milei. Haofa hi leishida mayāsang khavai, kala Haofa hi ithum Tangkhulwui amachut akhana da apong ngatei ngateida contribute sāmi kahai nathum saikorali ningkashi midalei. Leikashi phongkashok sāda Phungcham ruichinaobingna leishat pānglan sāmingaidalei. Nathum saikorana mathān thuthup eina khuimilu. Phungchamwui awunga Wungnaongam Horong Amona pānglan sāmiranu. Ishiwui Haofa chi sāshida tablāk eina rāmanmanna ishiwui hi. Chieina khare sāda ajawui Chief Guest, Shri Khushim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Manipur. Ojāna khayākshi eina hivākshong leikashi pānglan chi shokkhuimiranu. Yaruina pāng kakaphe chi khapangmeisei. Mamingailākla khami thaira. Ila meifa khamathāva chi milāk kahaina. Kala mathālāk eina ungyok milākra kaji shitsanga. Kala mikahai, ajakum mikahai chila mathālāk eina yokda iramwui mai khangkāmida leiya. Arema maninglākmana iramnaobing. Pangmeida pāng kaphe milāksei. Madam marāthuda chi Haokhamwui Phungchamwui sangkhamina, Haomang sāhaida chi khuiungmihaolu da sangkhamina, ningshinaira. Kakhaneli Madam Genguzu Ringla, Deputy Commissioner of Ukhrul. Madam wui fa chi akhana mathālāk eina apam kachāli haimihaolu. Ningshinarai. Cho, cho, cho. Kakathumli Sir Shanngam Shaliwo, DFO Ukhrul. Pangmeida pāng kaphesei. Khamateli Sir Akui R Shimray, DGM, MSPDCL Ukhrul. Pāng marmeida kaphesei. Light iramna shārda khalei chi regular sāmi ngasakngaikha marmeida pāng kaphesei. Volunteers bingna la pāng khangarānmilu. Funao chila paiya, ali pāngrān sākahaibingla paiya. Kha yangsangmi ngachon haolu. Ningshilākra. Next, we would also like to extend our appreciation, and as a token of our love, may I call upon Sir Rohini Kumar. Iram tui mashāmana chi sālala, marmeida pāng kaphelāksei. Phungchamnaova pāng kaphela pāngai fulam thāpa pamlei chi vairanu. Thank you, thank you. Nextly, ithumwui Haofa Phanit mayonkida kasā hili, ngarānngai kasāli thāda ngachonmi kahai, aja marāshunglaga haokaphok atamli pheikar karkhui khavai da ithumli ngachonmi kahai ngasotnao leidalei. Chieina alila pāngrān sāngaiya. Chieina Ojā Yirei Shangrei. Anala kachingrada leikashi pāngrān hi rākhuimiranu. Okay, a maleithura, awui chi thāda ashama mikhavai sāuke. Ningshire, ara ithumna awonnao pāngrān sāngai leidalei. Khare sāda aja choir seat sāmikida khaleiya leikashiya apam kindergarten nathumli ningshinaire. Nathum katongli wonwui chi mamiru pāngsin sāruthura kha nathumwui mahut sāda, Madam Bams Kindergarten wui proprietor na rākhuimiranu, ivākshong ningshinare. Sakchangda laa sāchitheirada ngarān kazakzaklaga rākahaina Bams Kindergarten pāshi iramnaobing. Kakatom sāda pāngmeida pāng kaphesei. Kakhaneli ngalam thālāk kahai akha zatlei. Chi yaronnaobing vang introduce sākhami eina ngasoda ina alila hili hoshok haoke, Miss Worshangpi, please. Nalila bouquet akha mingaidalei. Worshangpi. Shoklu, shoklu. Hina ishi Honorable Minister Ojā Khushimshiwui naongalāva khararnei. Nextly, Winso Chamroy. Nana hili zatkhava. Please, Winso Chamroy. Yes, rālei, chiwui thili Shonshon SP. Shonshon SP, nanala. Shonshon maleithu china hai sālu thākha tao Woshimla matārangai. Okay, asham masāminaoke. Ara muffler nao hi akha khani mingaidalei. Ishiwui muffler chi ngarānngai sāmihaolu. Thāda khipā meira khalei chili ithumna mathālāk eina thuithura kha, aja akhavābing hili security escort sāmirāda khaleiya ishiwui Police akhava Mister Timothy. Sir Timothy, please come and accept a humble gift. President of Raphei Katamnao Long, oi sir na lākpiu, please. Iramnaona welcome masāthei chieina aruirui marāngaithu jidei. Ithumwui guest bing hi. Chieina pāngkha kaphemang majila ningai lam thāda ngaraikhuisei. Yangda kha tarākha theilei jo, Ojā Shangreingam, Ojā Thanshok, nathumla please. Iramwui leikashi pāngnan sāda, chieina Tao Shimreingam, Ojā Lingsora kahai katongli mamirar sālei, at least khararnaobing chi please kashokmilu. Tao Thanshok, Shimreingam, chieina aruiwui Ojā, ya, baoli rābing pa chi, makang pa chi. Oh, yes, nashi katong shoksalu, nashi katong, nashi kathum shoklu. Ojā Shimreingamla please cho. Chieina Ojā Thotla please, thāda rāmilu cho, ishi Ojāli ngasorāmida khalei, at least katongli mamisāla tharāli mi shapaore. Cho. Yes, vākshong, vākshong, vākshong. Chieina Ameishang, Ameishangla shoklu, Ameishang Shachang, please. Ara khanao sāda hi vākshong murvāda Tao Jerry, please. Ningshinare, Tao Jerry na hi vākshong rāmilu. Kachangkhatta stage li hithāda mamimana kha aja iram sāda, rules nao chi kateokha break sālaga mihaoga, iwui journalist Ukhrul eina rāda khaleibinglila please thāda shokkhuimilu. Khangachāva hi maningmana mi athumli thāda stage li khami kha thāla aja changva thāda rules chi kateokha bend sālaga khuihaosa cho Tao Mungchan issue. Sanpheirei, journalist pa chilāka. Arui hi ngarān mamanda leilakha, Atungtang, Azingtang, Varei Kahalong Phungcham, nathumna cultural display wui vang ngarānhaida khalei chi ready kasā mihaolu da nathumli saklāk eina poda lei. Phungcham Shanao Rongshongwui eina ningkashi mahāngshok saichirala haklāk kahaiya ithumli leishi khamiya Ojā Khushin. Shanao Rongwui khangazan makathuk saikorali ngachon khami ithumwui avāva sākhamiya Ojā Khushinli ithumna ithum khikha mami kathei chiwui vang, Ojā nali ningshina kho, nawui, nana sāmiman chi ithum khikha mamirarmara kho kha, Phungcham kharar kachon hi rumtur eina ngavaimilu da, kachon akha, kachonnao akha ngavaimingaida leiya. Ojāna hi shong rāda kharā ngarānmiranu. Kachon hi Phungcham kharar kachon da Phungchamwui kachonna. Yaruibingna lei kha yangkhuimilu. Lupā ra tarākha mi, latrine la bathroom na katonga ana semmiser da ithumli kachungkha ngachonmi kahaiya ojā rāka. Ithumwui leikashiva, Madam Chirili jang, DC Suringra lila leikashiwui pāngran sāda kachonnao akha mingaida lei, kharā pāngsinmilu. Leishilāye, nalina rā, leishilāye. Chieina, Phungchamwui vang nganingmishonda khaleiya yaruimung zimik. Oh, alila Phungcham Shanao Longna ot kateonao mingaida lei, chieina kharā pāngsinmilu. Cho, iramnaona, iramnaoli khamina, pānglan kaphemi haosei. Cho, chieina da haida. Phungcham Shanao Long, ara Varanglai Village Authority na atam chi rākhuimilu. Varanglai Village na atam chi khuida leilakha, ishiwui cultural display bingna ngarān khangayei chi sāmi mamanda, ithum mathang mathang program chi zattākhavai sāsei. Arui hi Varanglai pāshi malei jila. Khangarān chi kupaiakhava, arui hi Varanglai pāshi hili maleithura, chieina ishiwui cultural display li zangki kajibingna, apam hi rāzangmi mamānhaolu, stage hi nathumli mida lei, nathumna atam chi khuimipaihaora. Yaruina ngarai kasān masāmisei, ithumwui hi hili pongda ngokshok rāzang kapai maningmana. Chieina ngarānlaga chili saklāk eina athumna ngarān kahai chi saklāk eina, ritlāk eina sāchitheiki kaji ina rida mahāngshokka. Sāchitheiki kaji ngarān mamānda zatrā mamānda khaleina. Akhonla kaikhava shāphok haira da shitsangai. Ithum yangngai rereo eina, khamathān eina ngaraikhuida sāchitheiki kaji, ngareo chitheiki kaji hi ngaraikhuilāksei. Chumui ngareo kachithei hi haophok haora, kala hi haophok kahaina ngareo chithei kahaina. Kachikathāna amu namkhangai leisālala, kapkhangai leisālala, khapakmeida, tāmeida kapsei. Ithumwui hili, ithumna kapkhavai, kala hili ngareo chitheikida leida khalei ithumwui dignitaries bing, dais li leida khaleibingli mathālāk eina, matheila, nathumna khingkhim paiya, chieina yaoyang eina kapung kapvā chi masāmilu da ramnaobingli kala ngasotnaobingli saklāk eina poda leiya. Kala ithumwui leikashiya ngasotnaobing, sound system singmida khaleibingli akha pongaiya, microphone extra leiakha, arui ngareo chitheikida leida khalei hili, athumna laa sāda khalei, matuida khalei hili khangarānmi ngasakngaida lei. Suksangsang panchura, yamsangsang kashan pawa, sārasam masārkhangai, o Longdaiwa, Longda Rongda leishiya. Suksangsang panchura. Tangkhul khung kateiva kathāda okthuisākhala matheimanei. Kha Phungcham khararramnei da, Phungchamli katā khubing kala Phungchamva hithāda okthuisai. Ithumna zākhavai mā hi hithāda rungkhui. Kala arui laa sāda khalei hina, ithumwui sigui, Phungcham tuina sukhoye. Chi singakha ithumwui pāng chura kajinei. Yamkok chi singakhava, yamkok kasingbing china action chotlāke da kahāngnei. Ya mirin hi masārngaimanei. Yaron ngalā thāda, machingrik eina malingting eina okthuingaishonei kajilāke laa hi. Kashan pawa, sārasam masārkhangaira. Pangmeilu, avungra. Pangmeilu. Lashiyobing pangmeilu. Longra Rongda leishiya. Suksangsang panchura, yamsangsang kashan pawa, o Longdawa, Longra Rongda leishiya. Khokkha sāda hithāda mā runglaga marān mahon ngapao sāda khalei hi khisāda maleishira. Kala laa chinala machingrik eina aruila hāngmida leiye. Ya, ilongnao. Leishi kazange. Masārkhangai chang da hāngda khalei hi. Achālaga awo ayiwui thot chi, ila chili okthuisāsi jida phaninglaga, ringphāmei kachangkhat, leishi kachangkhatli zangda machukkhui ngasaka. Kala arui rungda khalei mā hi kateonao maningmana. Phungcham tui einava mā katam hi arui arui ithumna tamda khalei tin kathum kathum eina paiya, tin kathum hili tem da phoiya iramna. Arui hili iramna tem da hāngda khalei hi tem kathum rungda khaleina. Thāda rungkhanganao maningmana, kachangkhat eina rungmida khaleina. Kala hi rungkahai hi khamui sāshailuihaora Phungchamnaobingva. Suksangsang panchura, yamsangsang kashanpawa, sārasem masārkhangaira. O rongrawa, rongra rongte leishiya. Suksangsang panchura, yamsangsang kashanpawa, sārasem masārkhangaira. O rongrawa, rongra rongte leishiya. Suksangsang panchura, yamsangsang kashanpawa, sārasem masārkhangaira. O rongrawa, rongra rongte leishiya. Oh, hai, ngaraiphulu, ngaraiphulu. Ishi, ithumna aja honchingching ngaraida khalei ithumwui akhavābing, ithumwui dignitaries taisi leida khaleibingna la, ai, Phungchamnaobingna hithākhava, ithumva marungtheimara, kala achālakhawui chili ithumla achālakhawui china pharāmashonlaga ithumwui ngashan hiya zanglākra jihaokida, rungra jire. Chieina leida khalei iramnaobing leikashiyabing, sigui kala iramwui shimkhur chi khangarānmilāk haolu. Kala Phungchamnaobing, Haofa lovers bing, hiyākha athumna challenging sālāk eina hāngda khalei hi pāng makaphengaimala? Pāng kaphemilaga welcome sākhuisa. Li leida khalei akhur akhamang wooden mortar chili shimkhur hoiya, Phungcham tuina, kala akhur khani leida khaleipa chili shumphang hoiya. Kala rungvaida khalei sigui, Tangkhul tuina sigui, sigui kaji chili Phungcham tuina suk hoiya. Iliva iram tui mathāmei. Miss nala zanglāksa. Miss nala zangsa, mayāmmeimana. Ai, athum akha, ishi akha da, khanini sālu. Amei, cho sāra, sāra. Sāngaibing, Phungchamnao makhaningbingla try sāpaira. Kala Phungcham tui eina, mi khani khanina rungda khalei hili khangatuk hoiya. Hila ning machākhava, ithumwui ot kasā chi ning chi sing masāngarokkhava marungtheimana. Chieina iramnaobingli sāyanglu, ning mangarumli khala yanglāk haosa. Sir Somipam, RKL wui president nala zangra. Sir Somipam, khanuithotna, hila zangra. RKL wui president na, Sir Somipam nala zangra. Sangsang panchura, yamsangsang. Yaruina pāng kaphesangmisa yo, ishi malai kahai maidai. Masārkhangaira. O rongrawa. Ishiwui minister, ishiwui DC, Phungchamli rālaga, Phungchamli marārunga kaji hiya khamalaiva mamalailuimara. Kala Phungchamnaobing vangla pokhaingai popai kahaina hiva. Khikuli vālaga athumna hithāda vārungra khala. Ot kasā masamphanglākmara. Masārkhangaira. O rongrawa, rong Ningshilāk haira, ithumwui Minister, DC, kala khangatei dignitaries dais li leida khaleibing, ningshilāk haira, nathumna ramnaobinglila hila challenging sālāk eina sākasā hi, iramwui vang tamkhui khavai kachungkha leiya. Kachangkhatva aja hi khangarānva kachungkha ngarānkahaina, items khangatei, ngatei ngateida ngarānkahaina, thingrei khangahai, bat khok, samkhok da hāngda khalei, Phungcham tuina bat khok chi, bat rei chi, chila khangahai pheichakla zangrāda lei kasāna kha ithumwui atam hina makhaleiwui vang katātā haosa, chiwui vang yaruina maringkaphā masāmilu da ponghaida lei. Kala arui sāchithei kahai, ngareochithei kahai, Phungcham, Azingtang, Atungtang, Pareikahā Longli ningkashi kachungkha mida lei. Nathumwui sākachithei, ngareokachithei otsak hina Phungchamna zatnā kasā, Phungchamwui asak avat, awo ayiwui, ithumli nathumna ithumwui cultural hi phārimihaida khalei hi nganaochao eina leiching kasak chiwui vang, tamkhui khangasak ching chiwui vang, nathumli ningkashi kachungkha mida lei. Ngarān mamanda ishiwui ngareosei khavai hi khuishok mamanda leilakha, Bums Kindergarten vāshili khangarān kasā mihaolu da nashili saklāk eina ponghaida leiya. Hi kupkhaleoda nashina atam chi khakhuimilu. Luida ishiwui sound system singmibingli ngasotaobingli ponghaida lei, microphone chi nashina khangarānmilāk haolu, sāpaida leiakha kashap eina tangda leida khalei katonga chi sangmi ngasakngai. Special number hi kupkahaiwui thili speech hi Kengkhu Zuringla IAS Deputy Commissioner Ukhrulli atam mira, kala chiwui thili special number hi Bums Kindergarten wuilila nganāluishitra. Wow, lāka, kachangkhat Bums Kindergarten students bing, you all are amazing. Yanglala, nganālala masānmanei, ningshinaire. Ara, oh yeah. Aruiwui chi yanglala penla, ili mapenmana, yangngaishona yang. Ina yangkhangai chili henmeikharda ithumwui khayāshi kapai chief guest nala yangngainai da, kakatom sāda Bums Kindergarten nathumli ithumwui ojāna, ithumwui chief guest na kayākha mimara? 10,000 mida leida yang. Hi mateomakho yang. Ina Miss nana pāngran kharā sāmilu. Thāda mashokluiya ke. Cho nathumli kula mahaimiranu. Ithumwui chief guest na mida khalei chi aremma mang sāngasakhaila nathumwui future la mahaimiranu, bright sāmiranu. Cho ningshinaire, aruila nganāluira, kha chi marāchaoranglakha speech hi Kenggu Zuringla IAS Deputy Commissioner Ukhrulli ma'am li atam mida lei. Phungcham Haofa Lovers Association wui Phungcham Haofa phanit kakhane sāda Phungcham khuli rungmida khaleili chief guest sāmida khaleiya ishiwui khayāshi khangayiya Amei Khashim Vashum, the Honorable Minister for Veterinary and Animal Husbandry and Transport. Kala hili special guest sāda rāzangmida khaleiya Sir Shanngam Shaliwol, the Divisional Forest Officer of Ukhrul, Akhui L Shimray, the DGM MSPDCL Ukhrul, kala ili ngayur rāda khaleiya SDO LM Block Rohini Kumar, kala hiwui ngarānyei sāmida khaleiya khu hiwui awunga kala ram khongnaiwui eina rāzangmida khaleiya kala khararnaobing, preinaosanbing, saikorali iwui ringkaphā salam mida leili. Ishiwui hikathā Haofawui program kasā hi machuklaga ringphālāk kahaiya akhana, khiwuivang khala jiakha Haofa kaho, kazika Haofa kaho hi mi kachungkhana ningkachāng kala ngachānglāk kahaiya fa akhana. Kala fa hi ithum ramwui eina kashoka fana kaji hi mibingnala aruiya theimamanda, khayākashila mimamanda leili, kala ishiwui hiwui legacy, ishiwui hiwui thotchan, thotrinchan hi jirale, Tangkhulwuili khaleiya fa kala sāyur akhana kaji hi mamalaikhavai, mashimānkhavai da, ajala Ukhrul town li nathum katongkhana khanaowa kashokliya Haofa kahaka akha kachiva akha semsang kahai nathumnala kathei samphangra. Hi hi ithum saikorawui lanna kaji hi phaningung ngasakngaiya, ithumwui heritage na, ithumli awo ayina mita kahaiya sāyur akha, aman saklāk kahaiya sāyur akhana kaji hi ithumna phaningungsa. Kala hiwui kasak aman, kala hi hi ram khangateilila makhalei hi hi theilaga, Phungcham khuna hiwui Haofa hi khu, fa ayur khangatei eina manathailaga awui kachanga ashee chi shimānhaipaishina da, khu hili Haofa maningla khangatei makhanganao, kala Haofa hina ramli shimlāk kachivali haimida khalei, hi nganaomida khalei hi theilaga, lāka, kala hi songailāka. Hikathā ot akha singkāsa kaji hili ramwui ningkhokha kasā akha zangphalunga. Kala hili mathukmida khaleiya, kala hili sakchangda sāmida khaleiya Haofa Lovers Association nashilila kachungkha masotmingaiya. Hikathā hina nathumna machuk kakhuiwui athishurda sāshokda khalei hi aremma mangasālākmara. Kala hiwui fa hi ithumwui lan akha sāda mashimān ngasakasei, ramwui kathānnabing, kala ramwui awunga sāmida khaleiya, athumbingna katom sangmida khaleiya, khuikāda khaleiya program hi mashimānla thot thot tāda kum tharāli kuphaowa je, shimānhaowa je majingasakla, Haofa hi kachang hi phāsa jiakha Phungchamli lei jikho kajiwui khararchan hi ngavāching ngasak khavaiwui vang, phanit sālala masālala Haofa hi mashimān ngasakasei kaji hi nathumli i teomeikha hi hāngsangngaiya. Kala program hili thāda mathālāk mathālāk kahaiya program la sāmida khaleiwui vangla ningshiya. Pamwui kindergarten nathumwui laa kasāla leishinaiya. Guitar la, I mean your musical instruments khongmida khaleila mathālāka, hiwui vangla ningshiya. Ishiwui preinaobingna sāchithei kahai program saikora vangla ningshiya. Rāzangmida khaleiya nathum saikorala ningshiya. Kala hiwui thāda ngarānngai kasāli teomeikha thāda ithumva amingnao eina manei, nathumli thāda katom khami sāda ina aruiwui Haofa Lovers Association wui president sāmida khalei jaorali chang, Ojā Tenosonli teomeikha nashiwui hiwui program sākhavāwui vang, thāda katom sangkhami sāda hinao hi pānglan hi sāmingaiya. Kala nashiwui hikathā sākāda khaleiya, sāvāda khalei program hila mahaimei ranu, malingmei ranu, kala chuikhameiya, hakkhameiya program la ngasāching ranu da hānglaga hi eina tanghaoga, ningshihaira. Ma'am li ningshilāk haira, ithumli katom khami, kala tui eina mang maningla lan einala ithumli katom khamiwui vang ningshi kazang khat haira. Aruila ithumna Bams Kindergarten wui eina laa khanganā luira, chiwui thili ishiwui special chief guest na atam rākhuimiranu. Special number wui vang Bams Kindergarten li atam miluishitdalei. Chiwui thili ishiwui khayāshi kapaiya Ojā Khashim Vashum, Honorable Minister na awui atam khuimira. Kapharāle. Cho, marmeida pāng kaphesei. Yang aruiva chi hānglu chi speechless. Hāngkhavai tui maleishun, no words to describe, yang. Chieina ina hāngkhangai akha hāng chi phanngai, kindergartens. I arui ngalā makhuirangai. I ngalā khuila iwui naola nathum sāngasakngainai. Nathum chi chiakha vāshungda ina nathumli songai kajina, chiakha phaning vāngasak kahaina yang. Mathā kazang kadei. Ningshilāk haira. Nathumwui mangāshong leida khalei mahaimeida kala vāshungmeilākranu kaji hi hāngchiphunlaga himang eina tanghaoke. Ara atam hi kateokha khangachei leihaira. Ishiwui hi, arui hi RKL pāshili atam mihaora. RKL na atam chi rākhuimiranu, kala chili phonda ishiwui chief guest nala awui speech chi rākhuimihaora. Kala RKL na atam singkida leida khalei hili, ishiwui chief guest la darkar sāhaowa ji. Chieina phonda ishiwui chief guest nala RKL nala atam chi khuingarummihaoranu. Ishiwui moderator na atam khami vang ningshi matainaira. Horzak eina last year la ishiwui Haofa Festival hili danza hi khuilaga ishiwui Meritorious Award hi singkahai. Chieina ajakumla live stream zatmihaokida, ithum Tangkhul ahupvana kala ayarli pamda khaleibing hina, Raphainao class 10, 12 li successful sālāk eina, excellent sālāk eina perform sākahaibingli yaomida lei kaji hi theingasakkhavai da ajawui hila danza khuilaga ishi Haofa Lover Association li pokhavāli athumna atam hi khami vang ningshinaira. Atam sāngda makhuilimara. Respected today's chief guest, guest of honor, Ajon Zuringla Kingku, IAS, also the Deputy Commissioner of Ukhrul, Amei Ningsemata Chura, special guest, Amei Shanngam Sholiwo, IFS, DFO, Ukhrul, Amei Akui L Chimri, DGM, MSPDCL, Ukhrul, Chief Host, Wungnaongam Horamo, Headman Phungcham Village, and also people sitting off the dais. I will continue in my own dialect. Meritorious Award ajakum hi suida dalei, last year wui eina, last year hi kachangkhat 24 kane, kha ajakum hi 16 mangli tākahaine. Chieina ithum avava hili rākazipda khaleibing kala online stream eina yangda khaleibing, zingkum hi mathāmeida hili chungsangmeikhavai hi sāsei kaji hi hāngngai. Last year 24 ne, ajakum hi 16 li tākahaine, which means 8 minus sādalei. Chieina zingkum hi make up sākhavai, ichichāwui katam kasā tamda khalei naoshinaobing hili mathāmeida ningsangmeida tamkhuimikhavai avavabing hinala lungsangmeilu kaji hāngngai. Chieina ajakum hi class 10 li mi phangā hina percentage mathālāk eina pass sākahaibing ithum criteria kakashung hi mi phangā hina sādalei. Number 1 sāda Weiwu Nilu Weza, Jessamiwui eina, ashi hi tāhaida kharam tāhaida, aja hi marāthura. Then Phila Khare, Phila Khare hi rālapai ishi Pewui eina. Chieina Phila Kharena rāmanmilu, ina pāda mansāke. Rinyiror A Shimray, Jizumi Shimra, Lamke M Vashum. Pewui eina mi kathum leilei, Jessamiwui eina mi akha, New Tusomwui eina mi akha. Okay, thāda aming pāda kahai mina rāman rāsālu, ina class 12 wuila pāda man rāsāke. Class 12 li mi 11. Okay. Class 10 wuibing hina hili rāman sālu jo. Then class 12 wuina Themjiwon Khare, Pe village wui eina, Jakmi R Shimray, Kharasom, Pamyopi Mawan, Chingai, Pamyopinala mangā makashungmi sālu. Ramngachan Ronrer Shimray, Pewui eina. Thotchanso Zingyo, Huining. Horngayung Shimra, Pewui eina. Rormi Haorei, Khamasomwui eina. Weikupelu Weza, Jessamiwui eina. Izewetelu Mikrisu, Jasamiwui eina. Hiwewut Soluluo Weza, Jasamiwui eina. Rukhewethilu Lohe, Jasamiwui eina. Ashi hi 85% above khuikahaibing mange. Chieina ishiwui, ajawui sponsor sāmida khaleili cash prize eina kala ishiwui certificate hi atang shongfali khayangli, ishi khayāshikpaiya minister na improvement leimikhavaiwui vang next year va nachiwuili countersign hi ishiwui DC wui countersign khuilu. Nachiwui hi DC khui, DC wui eina, IAS wui eina, IAS, DC wui eina countersign kakhui hi katamnaowui vang kala tamda khalei naoshinaobing vang value leimeikharra da hānghaira. Chieina zingkum va DC wui khuilaga value leimeikharda semmira kaji hi yaruiwui mangāli hāngkhangaina. Okay, chieina ishi khayāshikpaiya chief guest na ot hi shokngaranmilu. Award chi mi mamānakha pāng kaphe mi mamānsei. Khipāna thei zingkum pāng barmeida kaphe china iramnaola aming chungmeida zangsālāk khipāna thei. Ajakum iramli milaga iramwui aming mazanglāk kaji chi ili ringphānā kahaiva masāmana. Marmeida pāng kaphesei laga chungmeida zangkhavai sālāksei. Ishi ojāli ningshinaira, katonga hi ana sponsor sāmida khaleina, chieina rāda khaleilila, naoshinaobing tamda khaleibinglila mathālāk eina sākha zingkum hila horzakda sāmiluira hi hāngngai, ningshinaira. Aruiwui ara hi raphei shokla papame, arrangement hi chang. Shi raphei chi hila hiwui vang ringphādala chang. Ngasi second Phungcham Haofa Phanit 2023. Ngasi numitsina anishuva hakumsi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ director, commissioner, secretary, ꯑꯗꯨꯒ staff ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ last year ꯑꯩꯈꯣꯏ observe ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ departmentꯀꯤ Commissioner ꯈꯪꯗꯦ, Director ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ greeting ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯅ district ꯑꯁꯤꯒꯤ Deputy Commissioner ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯆꯨꯔꯤꯡ IAS, ꯑꯗꯨꯒ Guest of Honourꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯁꯉꯝ ꯁꯂꯤꯋꯣꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ department ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ drug awareness programꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ cooperation ꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯐꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯉꯝ ꯁꯂꯤꯋꯣ IFS DFO, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯨꯏꯁꯦ telephoneꯗꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ connect ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯐꯩꯗꯤ revenueꯗꯤ, electric billꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ phoneꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯪꯆꯩ ꯆꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ cooperation ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯦꯝ ꯕꯁꯨꯝ IPSꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ join ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯆꯧꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ statue ꯈꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ police officer ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ districtꯁꯤꯒꯤ LM block, ꯑꯗꯨꯒ AC to DC, ꯑꯗꯨꯒ districtꯁꯤꯒꯤ SDOꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ sideꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ cooperation ꯄꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ chief host ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯎꯡꯅꯥꯎꯉꯝ ꯍꯣꯔꯥꯝ, headman, Phungjam village, ꯑꯗꯨꯒ village authority, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ VDC chairman, ꯑꯗꯨꯒ VDC chairmanꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ committee, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ functionꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ, ꯐꯨꯡꯖꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯤ historic ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤ ꯍꯥꯀꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ, ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ veterinary department sideꯇꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ Government of Manipur ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯎꯐꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ budget ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ recognitionꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ recognize ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ Tennyson and team, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ teamꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ pressure ꯄꯤꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ success ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ hope ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ success ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ budget ꯌꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ even state level ꯐꯥꯎꯗꯁꯨ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ demandꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯥꯀꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯨꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏ, ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯉꯛꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ prideꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯀꯨꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ directorꯗ, joint directorꯗ ꯄꯤꯕ, Honourable Chief Ministerꯗ ꯄꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Ministerꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ directorꯗ ꯄꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ preserve ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯀꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ gift ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ size ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ localꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯠꯇꯕ, ꯐꯣꯡꯖꯝ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ local man ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ Tin 100da labour kaya changbra, paisa kaya changbra da calculate ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯀꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ, ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩꯅ order ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯁꯤ, 10,000, 15ꯗ ꯂꯧꯕ ꯍꯨꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯌꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ 30,000 ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ Januaryꯗꯒꯤ December ꯂꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ ꯇꯤꯟ 100ꯒꯤ 200ꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ plus minus ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ, ꯃꯗꯨꯗ labour ꯆꯪꯈꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯈꯤꯕ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤ market nationꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ state ꯉꯥꯛꯇꯅ nationꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ internationalꯗ ꯃꯁꯤ marketꯁꯤ export ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ import ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯨꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ valueꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ this is my special, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ request ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯍꯥꯎꯐꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯁꯦ, ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯦ, please, ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ departmentꯅ sponsor ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ function ꯇꯧꯁꯤ꯫ Next yearꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯡꯖꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ district levelꯗ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ suggestion, ꯑꯩꯒꯤ appeal ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ Aja zimiksho, hikathā atam hili, ishi Phungcham bashili, atam hiyākha kasak atamli, atam hiyākha rot khamrat atamli, hipa hiva, hi mayon phalungra, kala hi ikdongra, ishi Tangkhulnaobing, media, print media leader khaleibing, nathum tarākha ngachonhaira, aruila masāprangai, nathumwui pāng leidalei, aja hithāda phanit khamayon hi chumlāk kahai phanit masāngasakla, aja nathumna mayonda khalei hi value leilāk eina, hi khamayon hina nathumwui kharing kharakwui vangla, hi hao, ithumwui fu hi yoklaga hiwui eina income generate sālaga unemployed bingwui vangla, hili mathāmeida, aruihon latest khi technology leimeimekhala, khi medicine khi mei apply sāpaikhala kaji chila yanglaga, hi kasāp eina tangda hi yokphai sālu. Aja thuikahai i achon thangchang, teomeikha, ithumwui hikathā sāyur kakeiwui, kala sāyur keida khalei hili, kala kashi masamphang khavai da chiwui vangla governmentna hotnada khalei lung hili, tarākha ajawuilila swine flu, African swine flu da hoksā masāpai jila, ajala inava masāpaimara jilaga i aja kasāluihaira. Arui ina hāngda khalei point pava, aruihon atam hili, kharewui awo ayi atamli, hokkakei, seikakei hi, chumlāk eina khikha har, atu ata, atu ata, aruihonwui, khikha uji. Chikathādi masāla, chumlāk eina yoksāhaoda, seiranu, hokranu, kathi kaho hi pak maleimana. Ara kaphungli, yokda khalei harla harmao chi, hokla hokmao lei. Kala silui kathi hi ithum nganida leilaga wui eina rāshungda silui hiyākha thi chi matheisāmana. Kha hi thāda government mangli blame masāla, ithum khalattawuinala hi sākhui kahai thāda kateokha theikhuiya. I sānglāk eina kachangkhatda matuingai kha, yarui hi, kala ithumwui hili aja rāda khalei officer bingla Ukhrul ot leiserhaoda i sāngda atam makhuiluimara, tarākhava i hāngkhangaila leiya. Kha ithumnala phaptāki kaji hi, iram hili paramthāda har chailaga, iram hili pesticide chi hosanglaga, chili seina vāsailaga, kachungchā chi hina kashokna kaji hi teomeikha hi leihaoda, tampaklala hiwui vang eina hi wukhananglāk eina arui leida khaleina. Ithumna khawo, mi, thirangkai chi seina sāhaira. Ithumna tamkhor sā chili ithumna urea makhaningli sāngaira kaji katai china hokli misāhaoda thāda kachā phalungkahai hi, hithāda hila, rākashok hila, tarākha, hithādali shokhaiakha, ithumwui central sponsor scheme kathā hila rāsāchaora chieina, hipa hi ithumna teomeikha control sālaga, hithāda kasāp eina hi sāda khalei chi, yaruibingnala phaptāmilu, ithumwui natural eina, artificial eina kharing kaho mirin chi, i chichang chiya masāngaimana. Aja hikathā tanja hi samphangda, nathum katongali ina hānghaina, khareli awo ayili ithum kathāda okthuida leisākhala, kala lairik hi arui naoshinaobingli sākhala chi, lairik hina maningakha upai maleimana chāngda phaningkhuilaga, ithum hi akhapali depend masāla, ithumna kharing kharak hi achālaga ithumna kathāda leisākhala kajipali focus sālaga okthuingai, ngasakngaiya. Aja zimiksho, ishi print media rino kala ithum artist la tarākha rāhaira da sāi, kha kasāpai ningda lumlaola lumshilo, thāla zingtheilu, ringphāla ringphātheilu, wukhanangla wukhanangtheilu, malungla vāttheilu, i thāda malungla vātphāphālu, kala enjoy la mathālāk eina mirin hi kirin kasāngda ringra khala ithum athum naoshinao chi. Achakum ina kharā eina achakumla achang theilaga ina regret sādi chimei. I maramngaimana, i masāngaimana. Atam leida leilaga nawui atam hi shimkhurwui vangla, government wui vangla, nana sāran chi atam chili naoda regret masākhavai chi ithum okthuisei kajipa chi i hi yarui katongali appeal sāngai. Ithum katongana zingkum mala, oh, hili mayonda kha, oh, district li thāda hakmeida vāmayonda kha, chithāla, chithā sālapai thālala, aja chungmeithuida haofa, sāfa nganaoda khalei chi ishi Phungcham kho. Chieina ishi Phungchamna hipa hi, ithum katongana shimlakna hi hotnalaga, hi mathāmeida market sākhavai kajipa chilila, hunakha inala veterinary hi phungda leilaga iwui side nala yangsangkhavai chila, thāda yangsangmira kajipa chi nathum katongali kahāngna. I ajava khikhala makharāmei thāda chumlāk eina, iwui leikashi, iwui concern hi, kha hili thāda rākachitheimei, aja organize sāmida khaleiya, aja hili chotkahaiya nathum katongali, hi yaruiwui vangna, kala government wui vangna da phaninglaga, ithum hi, aja sāda khalei hi individual akhawui interest, party akhawui interest maninglāk kho, sākhavana thāda theiranu. Hiya, ithum katongawui, ithum katongawuina jiakha chili zangser kahaina jiakha, hiyana i thāda tanghaoke, nathum katonga rākachida president arui hanna tarākha sangmihaira da sāda lei, kala rākachida hithāda kachonmiakha, next liva kachonmiakha, i marāluimara, next liva kachonla mamiluilu. Da aja nathumli hithāda officers bing eina ngasoda kharā lung hilila, ishi Phungcham pashinala ringphālāk mathān thupaina nathumnala hithāda samphang khami hi, arui village li function sālala, chungda hithāda rākakazipli mangvā thura. Even khareikum CM kakālila, Tangkhul Long chili ithum seat thingkha ngarānnailaga mangāli sāphangā mang eina rākapam chi, Honourable Chief Minister la kayākha ningsāsa. Nathumli nganaoda khaleibingna, nathum ithumwui government li yangda khaleibingna, saklāk eina kasā chi government lila nathumnala cooperation milu, kala district wui administration lunglila nathum katonga hi Phungcham hi kacham aramna, nathum katonga system hi mamānlaga ithum okthui vārumsei kaji hi hāngkaka, hi eina tanghaoke, ningshilāk haira. Mameida pāng kaphesa, ithumwui khayāshi kapaiya Chief Guest, Honourable Minister li ningshi kachungkha mida leiya. A maleisi kaja iramna mayonrākahai Haofa Phanit kakhane hila, khare chila mamayon papamara. Kala ishi mayonluishitra, chili arui ithumwui khayāshi kapai ojāna kachungkha hāngngai, kha mahāng, atam maleithuda mahāngpaithura da hāngda lei. Hāngpaikhavai zingkumla holuiphura, kha lāmiraklu kaji hi saklāk eina poda leiya. Kala sāmingaira reo eina sāmida khalei chitheilaga iramnaobing, ngasotnaobing marāmida leida khalei katongalila hāngmaronlaga ithum khokkha sāda sālāksei kaji hānglaga ojāli ningshi kachungkha mida leiya. Ara ithumwui program hi ngachangsang khavai sāura. Chieina vote of thanks hi Aibing Zimik, convener, Phungcham Haofa Phanit 2023 wui convener li atam mida leiya. Sir, nana atam khuimilu. Khayāshi khangayiya amei Khushim Vashum, Honourable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur. Ojāna Phungcham Haofa Phanit hiwui maso sāmikhavai ithumna vākahāng atam chitharan mathān thuthup mayāmilaga, aja ana apam hi rāzangda ithumwui phanit hi athei mathei ngasakhaira. 2022, 2023, zingkum khani Phungcham Haofa Phanit hi ana sponsor sāmilaga mayonrākahaina. Chimang maningla, ithumwui āwo āyina phārimi kahaiya shakei sāfa hi ithum mashimān ngasakhaisa da kahāng atam tharan ojāna mathān thuthup katom milaga, awui ningthem awui kala sāki kaji ana sāran, awui level eina kachungkha ngachonmilaga aja ithum mangā tarākha khuida lei. Chieina awui ngachon khami chiwui vang eina, aja Government of India na hiwui recognition wui vangla ithum athangla hāngshokserhaira process ka tarākha zatlaga ot mangāvāda ithum ara athei matheiki jihaira. Ojāli tarākha ningshida lei ho, ojāna sāmikahai chi athei matheilākra kala shim Phungcham kha hina ningshichingra. Ithumwui khayāshi khangayiva Madam Khengu Zulingla IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul, ithumli hithāda rāngarummida, rākatommilaga, lungsanlāk eina machan sangmihaira, kala ram hili leishimilāk kahaiya, ram hili theimilāk kajiya, ithumwui Tangkhulwui akhava akhana. Phungcham eina madam hi khangashik leilaga ot mangā kachungkhali sakngarumda, aja ana hithāda rākhami kala katomkhami, Haofa hi promote sākhavai da ithumli sakchanglāk eina ngachonkhami saikora hiwui vang madam lila tarākha ningshida lei. Ithumwui guest of honour, Sir Sangam Shariwo, IFS, DFO Ukhrul, ana ram hiwui vang drug awareness camp li lapai, kala ramwui forest phāri khavai kala reisang khavai kajiwuili iram hilila awareness camp tarākha chida lungmilaga, aja ithumwui shakei phāri sāhaisa kaji hilila sir na lungsanlāk eina katommilaga, aja ithumli rākhangarum himang eina maningla otsak eina ngarummiching kajiwui vang sir lila tarākha ningshida lei. Chili ngasunda ithumwui khayāshi khangayiya Sir Agui R Shimray, DGM, MSPDCL Ukhrul, nala Phungcham hiwui vang phaningmilaga ot mangā tarākha sāmichingda lei. Chimang maningla aja ithumwui Haofa promote kasā hilila sharuk khuilaga ithumli rākatommi khavai kahai vang tarākha sir lila ningshida lei. Rāzangkahaiya office nathumbingna ithumli katommichingda ithumwui ot mangā hi tarākha khuira kaji shitsangchaowa kala ithumna chila kachihānna. Ithumwui media ngasotnaobing, aja ithum Hao Tangkhulwui leida khalei shakei hi ithumna Hindi phanit kasā himang eina ithum matheipaithukida, athumna athumwui khangachon eina okathuili leida khalei miyur hupvali ithumwuila hi leikho kaja athum eina, athumna ot sāmilaga sāda khaleina. Tunchun chanchan athumna ithumwui vang ngalang sārmiching kajiwui vangla ithumwui Ukhrulli leida khaleiya media ngasotnaobing saikorali tarākha ningkashi kala masotmida lei. Nathumwui katomkhami ram hina kala Haofa Lover Association hina nathumli ngakaochingda lei. Ithumwui sound singmida khaleiya, sound system aja singmida khalei ngasotnaobingli tarākha ningshiya. Nathumna hithāda tarākha ngachonmilaga rumrao khangasak chiwui vang ithum ningshichingda lei. Chili ngasunda Hao Service Ukhrul na aja ithumli free service milaga hithāda ithumwui shichinda khalei carpet materials kachungkha thongthang aman makhuilākla shichin ngasakda lei, ithumwui machushok ngasakda khalei athumna sharuk khuikhami chiwui vang eina Hao Service Ukhrulli ningkashi phongshokda lei. Chili chimang maningla ithumwui nganaiphā eina leida khalei 35 Assam Rifle Somsai hiwui einala ithumna aja hithāda garnet, tent hi ashina free eina service sāmilaga ithumli shichinkhui ngasakda lei. Somsaiwui shipai hi ram hili athumwui cooperation apong kachungkhali extend sāmichingda lei. Athum hili marāsai chila athumli, athumwui otsak athum ngachonmi kahai chiwui vang Phungcham Haofa Lover Association shong einala ningkashi phongshokda lei. Aja ithumli, ithumwui ngashan hi hithāda leikho da Phungcham atung azing tangwui parei gahar kala youth bing zanglaga sāmi kahai saikora chiwui vangla nathumli ningshiya. Nathumna ithumwui Tangkhul, ithumwui Haowui ngashan hi aja eina tangda nathumna, ithumwui identity chi mayonlaga nathumna pharimichingda khalei chivang ningshi. Chili ngasunlaga athang ithumna yangla masang nganāla mayolāk kahai akhon eina sāmikahai, talented sālāk kahaiya Bums Kindergarten Ukhrulna ithumli ithumwui wuklung mayokhangasak, ithumwui ning mathānkhangasak, athumwui katam kashi haihailaga, aja ithumli hithāda rāsāchitheikahai chivang tarākha ningshi. Ithumli, athumna hithāda service khami hi kapai ot maningmana, ningshi kachangkhatda Bums Kindergarten mangā khavang sāranu, nathumwui eina Tangkhul kahor, Tangkhul nathumwui eina ming mayangranu kaji hila hāngngai, tarākha ningshidalei. Atam shiro thaokada kasāngkha, kachungkha mavārarthura, kha ithumli aja, ithumwui alung hili artist bing mati rāzangdalei, athang ina aming mapanluiga, ithumli aja Phungcham Haofa Lover Association na khangahot atam chitharan, ai, rāsāmira da mathān thuthup atam athumwui ot mangā saikora haihailaga hili rāmida khalei chivang tarākha ningshi. Ashama athum eina ithum, athumwui rokshot khamathā, athumwui lākhon khamayo chi eina ithum arama ithum ringphāluishitra, chikakhana samphangluishitra, tarākha ningshidalei artist bingli. Katā khanaiwui eina rāda khalei, khayāshi khangayiya, khayāshi khangayiva saikora, nathumna hithāda witness rāsāmida, rākatommida, ithumwui Haofa hi promote sāsa, reisang ngasaksa, pharihaisa kaji nathumna rākatom khami kala witness rāsā khami saikora chivang Phungcham Haofa Lover Association na nathum saikorali ningshiya kaji hāngdalei. Phungcham luichumnao saikorana ithumwui aja ngarānngai sāda khaleili nathumna cooperation milaga apong aning saikorali ngachonmikahai nathum kachivali ningshiya. Phungchamli leida khalei churches bing, societies bing, ngatei ngateida nathumli kachiham atam chitharan sharuk khuimilaga nathumna aja ithumwui ot mangā kasā hili mangākhui khangasak chivang ithumwui phanitwui program hi rāna hi ungshung khangasakna. Phungchamnaobing saikorali, societies bing saikorali ningkashi chuilāk eina midalei. Nathumna rākhami chivang saikorali ningshihaira. Zingkum atam hitharan ithum mathāmeida mayonluilaga ithum samphangluishitsa, ithumwui shakei fa hi ithum pharihaida, ithum awo ayina haimikahaiya aman kasaka fa hi ithum mashimān ngasakla ithum chuikā ngasaksa kaji hānglaga, hena vaihaoga, nathum saikorali mahaimiranu, ningshilāk haira. Hithāda surot laisā atam akha shithing paikhoga, athang miss out sākahai ithum Meritorious Award hili local wui eina Sheikho Sohorchui Horam, awui hi athang hi submission sāli katinao mistake sāhailaga masangthu jina. Chieina alila pānglan hi horzakta sāmingaiya, chieina shimkhurna ishi minister lila maholi iwui pāng eina shokkhuimilu jo, ningshinare. Sohorchui Horam. Ashi avāva hi achungchang jam kamthuihaira da pao shāya. Wuknang sāda kha naongarā mathālāk eina tamzatda khaleiwui vang ramnaobingna akshi pānglāk eina pāng phemihaosa. Iramnaola zanglākda leiya, next year va chungmeida zangra da expect sāda leiya. Ningshilāk haira, RKO wui President kala vote of thanks mikahai Phungcham Haofa Phanit 2023 wui convener li. Ara ithumwui program hi kupsang, first session hi kupsang khavai closing prayer hi Reverend Diamond Muivah, Pastor, Phungcham Baptist Church na rāsāmiranu kala chiwui thili Haofa inspection hi leira. Kala chiwui thilila ishiwui program hi makupranga, concert la leifuda lei chi yaruili theingasak khangaina. Seihā sāsa. Leikashina pemting kahaiya, ithum saikorali leikashiya kasā Akhava Varivara. Nawui leikashiwui alungli, aja Phungcham Haofa Lover Association na, kala Phungcham hili leida khalei khuwui awunga departmental wui kathāna kathānva kayākhana, hiwui vang saklāk eina ngarānkharā zimiksho nana samphang ngasakta, zimiksho hi ithumli chingran khamathāla miya, mirin khamathāla miya, ithumli ot mangā kachungkha Proho nana sharuk khuingasak haira. Matailāk eina ithumwui leikashiya Minister, Deputy Commissioner, kala district wui administrative singda khaleiya kathānabing kayākha rāzanglaga sharuk khuimi kahai saikora hiwui vang Proho nali ningshiya. Aja nana shukkei hi ithumli leishilāk eina okthuirum ngasakta khaleiya Haofa hi phāri khavaiwui vang, mansaklāk kahai Phungchamli leikasā Phungchamnaobing kala Manipurli leida khaleiya minister bingna hiwui vang concern leilāk eina sharuk khuikhami saikora hiwui ningkashi khami eina ngasoda, aja zimiksho hiwui aman kasak rāzangda khaleiya kathānabingwui eina ithumli Proho nganākhui ngasak haira. Rārāda khaleiya atambingli ithumwui aman kasaka shukkeibing hi phāri theishap khavai kala promote sāshap khavai ithumli ningpangshap sangmida, Proho rārāda khalei zingkumbing hi mashākhameiya, athei khamatheiya ngasāngasakmilu. Rāzangda khalei kachivalila sokhamiya zimiksho ngasāda, chingri vāri kahai khamahai chiwui alungli ngatangkhuilaga shimli hanung ngasakmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, Pastor li seihā sāmi kahai chiwui vang. Ara ithum exciting sākhamei program hi, session hi tam mathang mathang tam mamanura. Chieina ishiwui Haofa inspection hi ishiwui chief guest, chief host, kala ishiwui president na thānlaga ishi zatvāhaosa, mathang mathang yanghaosa, kala chi sāmamanda leilakha ishiwui concert hila haophok haora. Chieina aja rāngarumda khalei ishiwui artist bing hina Winso Chamroy, Shonshon SP, Oshim Soho, Nimzing Horam. Aruihon phaolāk eina, mina ning mazanlāk eina leida khalei manga, chieina ishi mathang mathang haophok haora, kala inspection hi kupkhaleoda ishiwui puppy auction hila haophok haora. Chieina kachikathābingna bid hili participate sāngai leida leiakhava, ara arui zatvaida khalei, inspection zatda khalei apam, puppy haida khalei apam chili phonda auction chila chili khuikahaora. Chieina Haofa lovers bingna chili participate sāmilu kaji hi nathum katongali chitheikhangaina. Ishiwui sound system la khangarān sāmamanda kuphaira. Chieina ishiwui artist bingnala ready sāmipaihaora. Kala nathumlila katotlāk eina arui ngalāngda sālākulu majimara. Nathumla ishiwui Haofa chi inspection chili participate sāmilu. Kala Tangkhulwui artist Haofa kahak akha khamathā kaida lei kaji hila mai kakā akhana, nala yanglaga nawui kapangkhui khangai, nawui ningkachāng chi kapangkhuilu kaji hi atam mida lei. Check. Hello, check. One, two, check. Athumna fuyangman ithum lāngna sāsiya. Have you ever seen the